Okay, dear student, tini lecture previous question paper 2019, Tripura University entrance test 2019, I mean Kokborok ni. Hwnkhe aboni twi tini solution khlai lainai. Joto question kwrwi tang hwnkha hwnkhe obo question mambuya. Expert student rokni thani khwnawi je ang kaisa kainwi swi narwkmani. Hwnkhe option rok maybe kaisa kainwi ma rwkya, hai phano je manmani ang try khlaikha, 40 plus question. Hwnkhe chwng tam tam phaikha, chwng kisa abo nailainai. Thangnai entrance ni Kokborok MA 2019 ni. Hwnkhe oro swijak tongo chwng, answer all question, each question carries 2 mark. Hwnkhe joto question ni no swngmung answer ma rwnai. Kaisa swikha hwnkhe abo 2 mark mannai. Hwnkhe total 50 question tongnai. Aro kaisa chakha hwnkhe 2 khe mankha hwnkhe total 100 mark. Hwnkhe phaidi hwnkhe chwng puila bo hai khe phaikha nailaiano. Hwnkhe chwng oro nugwi mankha, question maybe ulta pulta wngwi mano, ang je borokni khugo khwnamani, student kaham kaham rokni khugo simi si khwnao. Hamya rok hwnkha hwnkhe saibo ma rwya, tam phaikha sito sara ang bo saisi ma rwya ble hinwi. Thaisiphano ma rwya, hwnkhe abo student kaham rok sara tam question phaikha sai ma rwya. Logi logi pogwi thangnai, aroni entrance ni nohor kheno tam question phaikha. Khub jori ma thaisa se muitu ma rwna. Abo option tamo option maya wngwi thangnai, abo hai rok. Hwnkhe abo student kaham kaham thangnai rokno student kaham kaham ni yakni ang collect khai narwkmani ba borokno swngwi man rwkmani. Tang hwnkha hwnkhe o question rohorjakya, hwnkhe aro borok narwkjago ta thangnai question rohorjakya. Hwnkhe abo ang swimani, hwnkhe question ulta pulta wngwi mano, maybe omo motamoti 80% chaitoka hai tang. Hwnkhe puila saimankha masinga tamono cha hinwi hwnkha hwnkhe masinga tamono cha hinwi hwnkhe chwng oro option rwkha bwlai, bubar, yarwng, sakani kaisa buya, means none of this. Bwlai no da cha hinwi swngo, bubar no da cha hinwi swngo, yarwng no da cha hinwi swngo, hwnkhe masinga tamo. Hwnkhe 99% student sai si maya je masinga tamo. Hwnkhe khoroksa khoroknwi mankha, hai phano sini phano answer chaya rok rwi phikha. Masinga se one kind of kuruk hai chajaknai bojra system, bojra hwnkhe teisa toro, masinga hwnkhe chikon. Hwnkhe masinga no hwnkhe chwng bwlai chaya, bubar bo chaya, yarwng bo chaya, tam cha hwnkha hwnkhe bini bokong si chao. Hwnkhe none of this sakani kaisa phano ya, oboni answer mani kok. Tang hwnkha hwnkhe bwlai se. Chwng bojra no tam cha, bojra no hwnkhe chwng bwthai phano hinwi mano, jemon mogodam hai khe yogwi chao. Hwnkhe omo masinga hwnkhe bokong chao, tang hwnkha hwnkhe obo kuruk hai kwtwi wngo. Buchugo twi o, tangwi buchugo twi, yaphango tangwi twi hwnkhe, yaphango hwnkha hwnkhe uri bai chana kirijak sa twi. Bura buri chwrani kok khwnamani ta. Hwnkhe aboni bagwi bo kirijagwi buchugo twi sa twi. Abo hai rokni kaisa kok sajago ta. The second question tam saka, kwtal kothoma kokrwbai bwlai swinai wngkha. Kwtal kothoma kokrwbai bwlai swinai wngkha. O kwtal kothoma o kokrwbai, kwtal kothoma kokrwbai bwlai o swinai wngkha hinwi se, mane kwtal kothoma chwng saimano chini one puilani je kokrwbai bwlai hinwi sinijaknai. Sabo kom thwngkha hwnkhe Sudhanwa Debbarma, 19 maybe 56 wngkha na hai ma tong. Bo pogwi thango jora jora o. Tamo hwnkhe touch screen ni pogwi thango, hwnkhe tabuk kisa touch screen ni pokjak. Kwtal kothoma wngkha Kokborokni first kokrwbai bwlai, abono kom thwngkha Sudhanwa Debbarma. Hwnkhe a jaga o oroni bisingo sabo swi hinwi swngo khoroksa, bini a kokrwbai bwlai swikha hwnkhe Radhacharan, option maybe chaya phano wngwi mano to, Ramcharan, Ram Gobindo, sakani khoroksa buya. Hwnkhe chwng sai mano Ramcharan aro swikha hwnkhe answer wngnai Ramcharan. Ramcharan maybe bini Titun swinai Ramcharan wngna bwle, abo phano wngkha na hai ta, abo hai khe ma tong kisa Titun hwnwi chwng je koklop ba koktang hai kaisa ma porimani, abo Ramcharan hwnkhe abo maybe kwtal kothoma kakhana. Hwnkhe oroni tei option Radhacharan hwnkhe to chwng Radhacharan hwnwi khoroksa phano swinai ma se maya. Ram Gobindo hwnwi kebono masa maya kho, hwnkhe tai nini thani tei kunu choice kwrwi. Ramcharanno sara rwnani tei kunu choice kwrwi, hwnkhe oro answer Ramcharan. Hwnkhe omo hai bokhorok tongna nangnai je nini thani option phano pori paibagra di nwng. Radhacharan hwnwi chwng koklop thaisa simani khwda khna kha, hwnkhe kebo khwsa khnaya kho. Ram Gobindo bo to tongkhe kwrwi sai se maya. Ramcharan hwnkhe le chwng titun situn rok hwnwi khna kha, hwnkhe obo tei kunu choice kwrwi kha. Hwnkhe Ramcharan obo hai rok khe ta hwnkhe sakani kaisa khoroksa buya. Mo phano wngwi mano hai phano motamuti Ramcharan wngnani chance hwnkhe ang bo Ramcharan rwkha hai ta. 3 number, sitwtwi siyatwtwi saboni swng kha. Omo tamo? Puila nwng kwrwng khe tongmo manwi thangnai, sitwtwi siyatwtwi koklop da, koktang da, kothoma bwsa da, kothoma yung da, tamo nwng abo siya hwnkha khe to mayano, sikhe to manwi thangnai. Hwnkhe omo wngkha sitwtwi siyatwtwi Semlal bai swijak, omo wngkha kaisa drama, natok eba thungnuk. Hwnkhe borom gwnang NK ni ya, Chandrakanta ni buya, Semlal ni buya, hwnkhe keboni ya ni swngo, D o keboni ya, hwnkhe chwng sai mano sitwtwi siyatwtwi. Omo wngkha Semlal Debbarma bai swijak kaisa natok eba thungnuk. Hwnkhe adong bahai khe karijak hinwi swngo, hwnkhe chwng adong omo bo Semlal ni, Semlal ni. Hwnkhe chwng porinani thang khe borom gwnang Semlal, NK, Chandrakanta Murasing, borokni hwnkhe jesa phano phainai no phainai, thaisa thaisa phainai no phainai, hwnkhe chwng abo khel ma khainai. Hwnkhe hari sitwtwi siyatwtwi phai thangkha, oro adong pho phaiba, saboni Semlal ni no Semlal. Adong bahai khe karijak, adong one kind of bijap do, kaisa boi. Obo bahai khe karijak hinwi swngo, koklop da, koktang da, kothoma yung da, kothoma bwsa da. Hwnkhe omo kothoma bwsa khai karijago. Omo edited si do, Semlal edit khlaimani means, edit means aro aat jona da bwswk swinai rok tongo, kaisa kothoma thaisa thaisa khe khoroksa swikena, hwnkhe abono edit khlai rikha ba kom thwngwi rikha Semlal Debbarma. Hwnkhe adong bahai karijak kothoma bwsa. Dulot Ahmani bijap wngkha hwnkhe, Dulot Ahmani bijap chwng Kokborma Ong Tripura Bekaron, Kokborma Ong Tripura Bekaron bai Kokma Kalai bijap mano. Hwnkhe oro option tai tamjani tong ang saimaliya. Phiya bini bijap bobo wngkha hwnkhe omo sara tai bini Kokborok o bijap kwrwi. Hwnkhe bono first, Dulot Ahmani no first Kokborokni Kokma bijap swilangnai. A bijap ang next, previous class o omo khlaikha, Kokmani grammar, mane Kokborok Kokmani laibuma hwnma jaga o Dulot Ahmani twi kaham khe saka, norok omo YouTube naikha hwnkhe kaham khe nuknai. Hwnkhe chwng oro bo Dulot Ahmani bijap wngkha Kokborma Ong Tripura Bekaron. Omo tam bijap hwnkhe mo Kokborokni grammar bijap. Hwnkhe chwng oro thangkha hwnkhe six, khamani bobo object mung swlai hinwi chwng object hwnkhe khel khlailiya cherairok tam khlailaikha. Khamani bobo object mung swlai hinwi mung swlai hwnkhe no mungni jaga achuknai khe mung swlai. Hwnkha hwnkhe nwng omo bo mungni jaga achukha, ang omo bo, omo bo bebak no cha wngwi tongo do. Hwnkha hwnkhe oro khel ma khlainai object means subject, object, verb rok hinwi khnaya diba? Hwnkhe o object o achuknai oroni bising bobo object o achugwi man hinwi swngo. Hwnkhe o jaga o omo jotono mung swlaini phunukmari, kintu ang bo mung swlai, mung khuya hwnkhe mung swlai. Ram hwnkhe khe kintu noun. Nwng hwnwi hwnkha hwnkhe abo pronoun wngkha. Pronoun means mung swlai. Hwnkha hwnkhe chwng o jaga o omo jotono ang, o je ang, nwng, nono, omo jotono mung swlaini phunukmari o no kwlaio. Hai phano bo tamo san object mung swlai san. Hwnkhe student rok bujiliya, bebak no chao no 99% rwlaikha. Phiya o jaga nono swngnai. Tang hwnkha hwnkhe ang nono hamjago, hwnkhe object o eko nono achugo. Hwnkhe jodi ang nwng chajak hwnkhe to gothokya, ang nwng sinio hwnkhe to gothokya. Ang rok hwnkha hwnkhe obo niko se kwlainai bo subject o se achuknai, nwng bo subject o se achuknai. Only nono simi o jaga o object o achugo. Hwnkha hwnkhe answer wngnai object obo nono. Khamani bo free morpheme hinwi se wngkha. Morpheme hwnkhe chwng sai mano minimum smallest meaningful unit. Jeswk phano chikon wngthun meaning ma tongnai hinwi se wngo. Morpheme chwng sai mano dal nwi, dalsa hwnkha hwnkhe free morpheme tei kaisa hwnkha hwnkhe bound morpheme. Kokborok bai khajak mangchwlwi, phiyokjak mangchwlwi. Phiyokjak hwnkha hwnkhe sak saichung bwchai mano, khajak hwnkha hwnkhe bui bai se kwthaui ma bwchanai hai ta. Hwnkhe oro bobo free morpheme hinwi se wngkha hwnkhe kha, nai, gra kaisa phano ya. Hwnkha hwnkhe sana thangkha hwnkhe kha, chakha, hwnkha hwnkhe kha thepajakmani se, chanai hinwi thango khe bo nai thepajakmani se. Hwnkhe oro gra hwnkha hwnkhe bo sak saichung achukya, free morpheme se wngya, ayang bwkhak twi naina thangkha hwnkhe none of this kaisa phano ya, free morpheme. Hwnkhe tei kaisa jodi nwng omo naina thangkhe nai, mane no si, ayang twi hwnkha hwnkhe omo chai tong phiyokha. Hwnkhe kha mane chwng tai je oko bwkhwi rok khamani, hwnkhe ba bwkha, hwnkhe o bwkha hwnma jaga o kha se morpheme ba root verb phai, hwnkha hwnkhe ayang twi bwkhak di naikhe oro omo chai tong, omo chai tong, duita no chai tong. Hwnkhe aboni bagwi none of this, tang hwnkhe duita to answer wngwi maya, kaisa se wngnai, hwnkha hwnkhe o jaga o free morpheme kwrwi hinwi se sanai kaisa phano ya. Tang hwnkha hwnkhe omo chakha, aphuru kha thepajakmani se, chanai hwnkhe o cha bai nai thepajakmani se, hwnkhe obo bound morpheme ni phunukmari se wngnai. Hwnkhe oro free morpheme kwrwi, aboni bagwino none of this. Koktang kwlwi tei Kokborok swrwngma bijap swinai sabo hinwi swngo. Koktang kwlwi hwnkhe chwng sai mano ba koktang kwlai phano hwnwi hwnlaio, kwlwi phano hwn Bongsi Thakur. Bini soimung wngkha Amarendra Debbarma, tei Kokborok swrwngma bijap swinai sabo hwnkhe Jiten Debbarma. Maybe Jiten Debbarma, bo haino ma tongo. Chethuang kokrwbai komthingnai sabo hwnwi phaio kha. Hwnkhe Chethuang hwnwi hwnkha khe no Sudunwa no se muitu malai khor, eko option Sudunwa. Hwnkhe student rok tamo khlai kha, ei ko lasa da kwlai lai kha tai ko A no. Phiya nwng option pori paigra di, question buji paigra di. Don't be smart, smart wngnani ta thang di, phatsa rigi rikha mane no ses, waisa rikha mane no kwrwi kha. Hwnkhe nwng smart wngnani ta thang di, Chethuang kokrwbai sabo komthing, Chethuang no khaino Sudunwa Debbarma no rwnani kok ya, tang hwnkhe nwng question bujiya, nwng question buji di. Kokrwbai bwlai means sahityo potrika phano hwnkha, je tamoni magazine phano hwnkha, abo se sanwi tong. O Chethuang kokrwbai sabo komthing. Hwnkhe Chethuang kokrwbai bwlai komthingnai to, first Bikash Rai, second Binoy, third Tapos, haikhe mamono atta da dosta bwswk din karijakha. Hwnkhe o jaga o Sudunwa ni hwnkhe Chethuang wngkha se Kothomayung bijap se. Hwnkhe oro Kothomayung bijap sanya, sorry, o jaga o tamsa oro hwnkha hwnkhe bo tamsa hwnkha hwnkhe oro kokrwbai bwlai se sano hwnkhe Sudunwa Debbarma oro answer wngya, Ruhi bo wngya, Robindro bo wngya, biyang Robindro phasa phaiya, Robindro o jaga o gana phano sogwi. Hwnkhe Sudunwa Debbarma hwnkha tang wngya hwnkhe bini obo kokrwbai bwlai ya, bini kokrwbai bwlai hwnkhe kwtal kothoma se, omo Chethuang hwnkhe bini Kothomayung se, hwnkhe oro Kothomayung sanya, hwnkhe oro answer Bikash Rai. Bikash Rai kwrwi hwnkhe Binoy wngwi mankha mo, Binoy rwkha khe bo chanai, Tapos rwkha khe bo chanai. Tang hwnkhe Chethuang no khoroktham komthing kha. Bikash Rai, Binoy, chini dictionary Binoy sir, tai Bikash Rai chini rwchapmung kwrwng, tai da Tapos, ang to bono kangwi sini radio rok kok sao. Hwnkhe omo wngkha C answer. Kokborok Sahitya Sabha bo bisio achai phai phaio omo jora jora o takswk jora twi waitham bwswk phaikha. Sahitya Sabha 1972 o achaio. Saboni twiphang bai hwnkhe Olindra Lal ni nasikmung bai eba twiphang bai hwnkhe muitu narwkdi hwnkhe next o phairi mano. Se Kokborok Sahitya Sabha ni president puila sabo hwnwi phano ba sabo komthing hwnwi. Hwnkhe o jaga o chwng 1972 Olindra Lal Tripura bai komthingjagwi ba bini twiphang bai o motha songchajak ba NGO songchajak ma hai. Ani kormo, Anil Kormoti no mai charikha. Anil Kormoti no mai charikha. O kok bwtango beneficiary bobo hwnwi swngo. Beneficiary kaisa sentence grammar phaikha. Anil Kormoti no mai charikha hinwi swngo. Wngkha hwnkhe omo kintu karok hai ba hai ta case hai. Hwnkhe abo je bujinai khe to mannai. Hwnkhe oro beneficiary mane benefit wngmani hinwi muitu ma khlainai. Beneficiary hwnkhe chwng benefit. Tangni hwnkha hwnkhe beneficiary bini bodola hai ta ba abo hairok khe achugo, hairok ni chwng beneficiary, chwng beneficiary number boro rwlai hwnkha hwnkhe bank o rwlai o tang hwnkha hwnkhe bini bodola bo, bini bodola bo phano nai mano abo hairok. Hwnkhe oro beneficiary mane benefit haino wngna bwle, beneficiary means, beneficiary mane benefit manma, je lab mannai. Hwnkhe o kok bwtango lab sama nai, Anil Kormoti no mai charikha. Hwnkhe sabo lab wngwi tong, Anil da lab wng, na Kormoti da lab wng, na mai, na charikha. Hwnkhe to oro to borok se swngnai, sabo lab hwnkhe to borok se wngnai bwle, mai charikha oro to wngya. Hwnkhe oro Anil to Kormoti no mai chario, hwnkhe oro Kormoti se lab wngo, bo mai mwchakha, hwnkhe answer wngnai Kormoti. Khamani bo post position hinwi swngo, post position. Abo adposition puila nwng ma khlainai, adposition dalnai. Adposition means kaisa wngkha preposition, tei kaisa wngkha post position. Hwnkhe Kokborok no hwnjago post position. Tang hwnkha hwnkhe Kokborok ni je preposition, je in hwnma rok, on hwnma rok, abo noun ni bwskango achukma bagwi preposition hwnjago. Phiya Kokborok o abo noun ni uklogo achugo. Chwng example thangkha hwnkhe chwng in the house, hwnkhe o in the ni mane the house ni bwskango achugo. Hwnkhe Kokborok thangkhai nok se swkang phainai, nok bisingo. Hwnkhe in biyango thangkha, noun ni uklogo thangkha. Aboni bagwi Khamani bo postposition hinwi swngo. Hwnkhe oro jora to wngya, botok bo wngya, hwnkhe saka means on. Preposition no haiphano Kokborok o achukmani pherlaima bai postposition hwno. Noun ni uklogo achukma bai postposition, English o hwnkha hwnkhe noun ni swkango achugo, aboni bagwi preposition. Hwnkhe abono abo omo English bai khe on. Hwnkhe postposition bobo hinwi swngo, khamani bo postposition, hwnkhe oro bo saka wngnai postposition. Chokha tamo hinwi swngo. Mai lukmani tongla khul lukmani. Hwnkha hwnkhe answer khul lukmani, option tei saimanliya tamjani wngkha. Khe next chwng saimankha Semlal Debbarma, ta Semlal achaima tei thwima bisi wngkha hinwi swngo. Hwnkhe bo 1951 o achaikha, 2017 o thwikha. Hwnkha hwnkhe chwng obo, omo to 2000, 1951, 2018, 2018 wngya, 2017 answer wngnai bini dui wngno. Chwng joto biography rok ma porinai, nwng entrance rwna thangkha hwnkhe motamoti nini yago silai guli kwbang khe ma twlangnai nwng. Tang hwnkhe Semlal porikha hwnkhe nini achaimani, thwimani joto nwng ma porinai. Tang hwnkhe borokno chini Kokborok, Kokrwbai ni khoroksa sal tal athukri hai hinwi sinijak wngkha. Bini biography rok chwng jotono ma porinai. Hwnkhe Semlal ni tabuksa jora nai tongmani thaitam mangrakha. Hwnkhe norok muitu khaidi ta saboni bisi porina nang. Ang je tam sai tong bujidi ta. Mui okrani mung tamo? Hwnkhe aro gudok, mui okra means saboni mui swngnai ba Kokborok, MA means Kokborok ni swngnai, chini chamung no swngnai, gudok, chakhwi, awandru, mwkhwi hinwi swngo. Hwnkhe mui okra bahai khe chakhwi wngkha, bahai khe awandru wngliya, abo norokni question swngmung phano tongwi mano. Tang hwnkhe chwng Kalbari, agini jora Kalbari thangdi, Kalbari thangkhe nono bo mui swkang bo chakhwi. Hwnkhe okra da wngkha, je swkang achainai to bono okra bwle, ayang bwkhak twi naisik naikhe chakhwi, chakhwi wngkha okra. Hwnkhe mwkhwi hwnkha hwnkhe chwng kusung wngwi mankha do, tang hwnkha hwnkhe bo jotoni paithago bakjak, "Ai mwkhwini mai narwkdi, mwkhwini mai narwkdi," hinwi hwnkha hwnkhe maybe omo mwkhwi wngkha mui kusung, hwnkhe taklai mui kusung phai phano mano, thangnai phai rwkha mui okrani mung, taklai mui kusungni mung phaikha hwnkhe muitu narwkdi mwkhwi. Bobo soi hinwi swngo, tokha kosom, toksa kormo, toksa narwai sakani kaisa buya. Toksa kosom bo to tongo, toksa kormo bo tongo, toksa narwai, tamjani bo saimaliya sakani kaisa buya ni. Tamo wngwi omo tamo wngkhana? Means omo kaisa bobo soi hinwi swngo, bobo oroni bising soi, o option bising bobo soi hinwi swngo. Toksa kosom hinwi ang tabuksa jora boini bumung khwnaya kho, toksa kormo hinwi bo khwnaya. Omo kintu nono bijapni bumung se swngwi tongo. Khe toksa narwai borok bo khwnama hai wngkha, maybe toksa narwai omo wngnai bini right answer hai ma tongo, maybe I am not sure, but je motamuti 60%, 70% obo hai ma tongo. Tai option tamjani saimaya, tamkhe omo hai je student samani bisingtwi ang obono ahai khe khwnakha ba ahai khe khwlaikha hai ta. Kok kisa koktang hai. Tamo obo hinwi swngo. Kok kisa koktang hai. Hwnkhe student rok koktang se hwnkhe koktang hinwi laisa tiga da. Khwijak ta khwijak di, please. Norok ta khwijak di, question bai ta khwijak di nahari. Kok kisa koktang hai. Tamo obo hinwi swngo. Hwnkhe thwngnuk, koklop, koktang, kothoma bwsa. Hwnkhe ba 99% koktang oro laikha. Tang hinkhe oro se kok kisa koktang hai hinkhe hinwi swngjago, hwnkhe ba tei tamo laisinai ba koktang. Hwnkhe abo koktang ya omo wngkha mwchang N K Debbarma ni kaisa natokni bumung se. Hwnkhe nwng clear wngdi omo natokni bumung se. Hwnkhe bo samani tongo, o natok script kwrwi hinwi sao, script swijak kwrwi. Natok khaina muchungkha, stage saka kalaikha, hai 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 wngdi hwnkhe no natok se swkangwi paikha hinwi sao. Hwnkhe omo no script haino obinoi khaina muchung laiya khlainani hwnkhe stage kalaikha nwng hai wngdi, nwng hai wngdi hwnkhe no, nwng hai sadi hwnkhe no wngwi thangkha. Hwnkhe omo script kwrwi hinwi sao. O transitive verb bo hinwi sao, intransitive, transitive hinwi chwng verb mano hwnkhe transitive hwnkhe je verb object gwnang, hwnkhe abo transitive verb. Intransitive hwnkhe object kwrwi, object nawi manya. Hwnkhe o jaga o bini answer phunuk. Omono sana thang hwnkhe teibo tornai. Hwnkhe jora kisisa khajak teibo tongkho, aboni bagwi ang omono aswk saliya. Transitive verb hwnkhe muitu narwkdi je verb object nawi mano, object bahai khe na hinwi wnglai uana. Hwnkhe abo oro ang aswk saimanglakha, jora kisani bisingo painani hinwi tongo. Hwnkhe intransitive verb hwnkhe je verb object nawi manya abo intransitive verb, je verb object nawi mano abo hwnkha hwnkhe transitive verb. Hwnkha hwnkhe oro mwsa, rwchap, mwnwi, maybe omo wngnai intransitive verb, hwnkhe omo phunuk, ang bono phunukkha hwnkhe bono object phaikha, phunukkha hwnkhe omo verb, hwnkhe aboni bagwi o jagao obo wngnani chances transitive verb. Hwnkhe nukmari ni Ingraji tamo hinwi swngo, nukmari hwnkhe see, saw, seen. Si hwnkhe to, so hwnkhe to nukha se wngnai, si hwnkhe to nai di se wngnai ba, nukmarini tei kunu option kwrwi kha seen, hwnkhe maybe obo bini answer wngnai seen. Hoda bai kok kwrwngjakno tam hinwi chwng hoda hwnkhe to linguistics, psychology, sociolinguistics. Linguistics hwnkhe to chwng kokni, kokno twi porio, language no twi porio, hwnkhe kok bai hoda kwrwngjak se hinwi chwngo. Hoda means society, society kwrwngjak, hwnkhe society bai sociolinguistic gothogwi tongkha. Hwnkhe kok ang saka, kok tamno twi pori, linguistics o ma porio, kokno twi porio, hwnkhe psychology, psychology hwnkhe ba omo kobor sobor rok, bokhorok rokno porimani, mental rokno porimani se psychology. Hwnkhe oro hoda ba society ba kok omo phaina se kok ya, hwnkhe obo wngnai sociolinguistics bini answer. Austroasiatic ni kaisa language mung wngkha, ang saka Tulu, Tulu wngkha hwnkhe South Indian se, South ni Dravidian language ni Sora. Hwnkhe o jaga Sora wngnai. Austroasiatic ni tai tamjani option borok saimanliya. Borok maybe kwtal bumung omorok borok manliya hai lagai laikhana. Oro Mongkhemer, Munda, Santhali, Mundari hinwi omo wngkha Madhya Pradesh, Uttaranchal, abo hai Chhattisgarh rogo sajak o Austroasiatic ni jaga. Aboni bagwi borok baksa student manliya. Hwnkhe obo maybe answer Sora. Uphil nahardi kisa koklop thayokse koklop tongmo 74 hinwi khwnao. Maybe mo rutuk se manliya uphil nahardi kisa saboni koklop wngwi tongkha. Ang niji se saisi manliya saboni koklop wngkha. Utpol da na wngkha, na sabo bo wngkha. Uphil nahardi kisa hwnkhe to chini Narendra sir ni kaisa natok to tongo, hwnkhe mo natok saya mo koklop sao, hwnkhe koklop sabo jani swikha, koklop hwnkhe Kokborok o hajar hajar borok rok swilaikha, hwnkhe khorok bwswk muitu narwk kul pai. Hwnkhe kisa boi rok philwi naikhe mankha mo, abini jora kwrwi kha, philwi naijakliya omo, thaibwswk koklop hwnwi phaio, hwnkhe maybe right answer 74. Hwnkhe halo koklop sabo swi omo bo ang haino saimanliya sabo jani swikha. Omo norok mankha hwnkhe norok comment khlai sadi sabo swi, maybe ang obo saimanya wngwi tongkha. Atul Debbarma ni kothoma bwsa wngkha Mangkhor Mangkhong hinwi phaikha. Hwnkhe ang thangnaio ang niji baithang goisio ang cherai rokno ba student rokno ang phwrwng rohorjakliya. Ang phwrwngjakha only toksa tiyari bai toksa hakaya hwnkhe no Atul Debbarma ni do hinwi se. Hwnkhe borok bo question khlainai rok bo aswk kora. O jaga khe borok boini bumung sa saliya, bijapni bumung sa saliya. A bijabo 10-12 ta tongo, a 10-12 ta ni se kaisa tisa ritio. Hwnkhe omo Mangkhong wngkha bini kaisa kothoma bwsa tongo. Atul Debbarma ni hwnkhe Mangkhong answer. Hwnkhe student rok manliya, ang to only kainwi se phwrwng rohoro. Toksa tiyari bai toksa hakaya. Abo wngkha bijap. Hwnkhe omo toksa hakaya ni da boroni bo kaisa kok, kothoma bwsa. Kokni samung tamo, language ni samung tamo, wamung means spelling da hinwi swngo, spelling ya. Kokni kokma bai kwrwng rwmani. Hwnkhe obono wngnai hwnkhe tei option tamo tong nukliya, saibo manliya. Hwnkhe language ni samung tamo wngnai ba abo kokma bai kwrwng rwna wngna bwle, kok grammar bai relation khlai rwnani obono wngkha bini samung. Hwnkhe omo hai rok phaio, haping kwtalo watwi waphuru hatal dash bwkha dash tamo wngnai hinwi swngo o jaga o. Hwnkhe haping kwtalo watwi waphuru hatal swrangmani da wngnai na motomani da wngnai? Haping rok moso motom hwnjaknai hatal, haping. Hwnkhe abo maybe kisa confuse motomani da nai. Haping kwtalo watwi waphuru hatal motommani bwkha swrangmani. Hwnkhe bwkha to motom ya. Hwnkhe nwng oro nini bokhorok tongkhe nwng obono bo answer rwi mano. Haping kwtalo watwi waphuru hatal motommani bwkha hwnkhe swrangmani. Hwnkhe hatal swrangmani bwkha motommani. Hwnkhe bwkha to motom ya do, bwkha khe swk swrango. Khapang rok chini swk swrango. Hwnkhe nini o buddhi rok tongkhe, nini o bokhorok rok tongkhe, nwng omo hai je jani phano phaito rwi mano. Hwnkhe borok obo norokno chanai nai khena. MA entrance means only syllabus ya, whole syllabus, whole Kokborok ni nwng idea tongna nangnai. Hwnkhe omo kaisa nono idea bokhorok naimani. Khunju bai khna khe mokol bai nugo, mokol bai nuk khe sago kwlai. Obo tamo hinwi swngo, kok khitar, kok kherek, kok bwkrai. Option kaham khe saimanliya, kok khitar kaisa tongna, kok kherek kaisa tongna, kok bwkrai da nai yang tei kaisa tamni tong saimanya. Hwnkhe kok khitar wngnani phano chance, kok kherek lai wngya. Kok kherek hwnkhe walai rimani, kok kheregwi walai rimani aborok se phainai. Khunju bai khna khe mokol bai nugo, mokol bai nuk khe sago kwlai. Omo kok khitarwi, kok khitarwi samani hwnkhe to omo hai rok wng mano, tini biyani sal kakha sa. Hwnkhe ang to kok bwkrai hinwi no rwkha o jaga, hwnkhe kok khitar wngla hai ma tongo. Nai nai di ta norok bo hai ang khe kok bwkrai hinwi rwkha. Tangwi hwnkhe khunju bai khna khe mokol bai nugo, mokol bai nukhe sago kwlaio. Bwswk omorok chini jora jora o sajagwi si tongo. Omo se chwng tamo hin maya. Tang hinkhe chwng cherai simi porima phaiya, hwnkhe maya wngnai kok. Abo tabukni borok to teibo tabukni student chwng tabuk kisisa online o himwi hima hai kisa mas mankha. Teibo maya wngwi mano hai ta. Hinkhe omo ang kok bwkrai hinwi rwkha. Mami mai kwtal mami ta phuru chalairok chalaio nwnglaio ani le khorang kokoi haiphano ang bo rwchapna muchungo. Ok bwtang bo koklopni hinkhe. Omo norok maya hinkhe ta ang tei kunu khainai kwrwi tang hinkhe omo 5 semester o already syllabus tongo, already norok pori phaio. Ang bwrwi wngma bai Sephali Debbarmani. Hwnkhe to omo maya wngnani kok ya, phaitari rikha hwnkhe abo maya wngkha hwnkhe abo norok bai norok, abo ani kunu satwi kwrwi kha tei. Hwnkhe aro kut, omo hai khe phainai do, omo hai kaibrwi de bwswk phaikhe borok muitu mano ano kaitham sakha. Kut omo kisa norok bujiya phano wngwi mano yang aro kut hwnwi rijak tongo, ek, dui, tin, char, kut. Hwnkhe yang khe A, B, C, D. Hwnkhe omo naigra di puila oro thang Dukmali, Wakhiti, Huchungpha, Bichang hwnwi rijak. Hwnkhe Dukmali, Wakhiti, Huchungpha, Bichang. Hwnkhe omo jotono chini Kokborokni kaisa kaisa bijapni ba kaisa kaisa kothomani, kaisa kaisa kothomayoni character. Nwng o Dukmali no borok khnaga, Wakhiti no borok khnaga, nwng je uansugwi tongo nini bachani mung Wakhiti, a Wakhiti abo. O kaisa bijap bisingni Wakhiti si. Hwnkhe Dukmali, chwng o ek number yang kut do, hwnkhe koro ek, dui, tin, char kut. Yang bo kut ri rikha, yang kut hwnwi sario, ang yang kut ri rikha. Hwnkhe option bobo hwnkhe option o chikon chikon A, B, C, D, omo option ya do, option ni kok kotor kotor omo se. A, B, C, D omo se option, oroni bisingo jeba kaisa A dangnai, B dangnai, C dangnai, D dangnai. Bahai khe nwng khlainai naidi, Dukmali. Dukmali no chwng boro mankha hwnkhe Jalai Topupu, hwnkhe ek number ni answer bo wngnai B. Hwnkhe o ek number ni answer B, hwnkhe chwng oro nai tongkha kainwi, o A bo chai tongkha, C bo chai tongkha. Hwnkhe B bai D to chaliya chwng naimani bisingo. Chwng tabukso jora kaisa naimani bisingo chini Dukmali chwng sai mankha Jalai Topupu. Nwng kaisa mankha, hwnkhe o answer wngnai B. Hwnkhe ko oro A bo B, C bo B. O kainwini bising jeba kaisa answer wngnai. Hwnkhe tei kaisa naisa tika nwng. Nwng Wakhiti do, ke Wakhiti maliya, Huchungpha, Huchungpha male manwi rikha. Huchungpha boro tong, Mohajon Kusu tong. Hwnkhe 3 number ni C wngnai. Hwnkhe 3 number ni C. Thase thaitang tongkha bo C, A bo wngkha, B bo wngkha, C wngliya, D wngkha. Hwnkhe nini clear wngwi thangkha nwng thaching A bai C no confuse nangwi tongmani, tabuk oro C cha se chaliya. Hwnkha hwnkhe oko B bai D tongliya, hwnkhe nini answer nwng o kainwi manma bai no answer wngwi thangkha, A answer wngnai. Hwnkhe Wakhiti hwnkha khe chwng boro manai swmaini, iko Wakhiti 2 number A wngnai, iko A. Bichang, Bichang Tripura ba Birchandra Tripura, Bichang hwnkha khe chwng khong kothomayo wngwi mano D. Hwnkhe iko 4 number D, o kut ni answer D, o 4 number D. Omo hai khe khlaio. Hwnkhe oro tei kaisa kut, omo rikha Khumpui, Khumpui kwtal kothoma hukumu hachukni khorang. Omo hwnkhe jotono kokrwbai bwlai. Hwnkhe chwng oro only do nini sinimani nwng thaisano manjao kwtal kothoma. Only nwng kwtal kothoma simi manjao, tei mas manliya. Hwnkha hwnkhe kwtal kothoma ni answer bobo 1954 hwnwi si rijak. Okay do, 54 ang khe 56 hwnwi samani abo chaya phano wngkha 54. Hwnkhe oro to tei kebo kwrwi kwtal kothoma 1954. Hwnkhe ang sai mankha kut 2 number ni answer A. 2 number ni answer A, o 2 number ni answer A. Hwnkhe A bai C wng tongkha oro bo, A bai C wng tongkha. Hwnkhe lo jeba duita riklang se nwng tei mas manliya hwnkhe tamo khainai la. Jodi tei thaisa mankhai de nwng manwi thangnai, tei thaisa bo thainwi. Hwnkhe ang okay jo ang naisa tika ta. Hwnkhe ang Khumpui hwnwi nai rikha. Khumpui ang mansa tio kha ta, Khumpui 1993. Hwnkhe bini answer, Khumpui ni answer B wngnai hinwi sao, hwnkhe 1 number B. Hwnkhe iko A. Hwnkhe tei nas nangliya nwng. Oro tei tola o B ni kwswk kwrwi kha, hwnkhe answer obo A wng phio nai. Khe abo hai khe mili rijaknai ta hwnkhe do khe tei saliya omo tei omo khe mansinai. Bobo chaya sadi hinwi sao, saidi, bobo chaya saidi. Uansukma Horipad Debbarma, Bolongni Khum Sunil Debbarma, Basulam Kunju Bihari Debbarma. Hwnkhe oro jotono soi soi chai tongbaio sakani kaisa buya. Hwnkhe answer sakani kaisa buya ang oro bobo chaya sadi hinwi sao. Hwnkhe joto se chai tongbaio, hwnkhe bo sakani kaisa buya wng sanai ta, answer D wng sanai ta. Uansukma Horipad Debbarma kaisa kothoma bwsa. Bolongni Khum obono swinai Sunil Debbarma, omo kaisa kothoma bwsa bijap, Basulam omo Kunju Debbarmani kothoma bwsa bijap. Hwnkhe sakani kaisa buya, oboni answer wngnai sakani kaisa buya. Hwnkhe Mister bai Missus swkango thepajakmani no tamo hinwi sao? Mister Raisuk Debbarma, Missus Tinangtwi Debbarma phano hinwi sakha ta. Hwnkhe o jagao je chwng mwchangjwk, mwchang rok hinwi thepaya diba? Omo hai English o Mister bai Missus je swkang bumungni swkango thepajakmani no abono tamo hini hwnkhe abono hino addressee, mane borom rwi samani. Hwnkhe oro wasa tongya hwnkhe addressee oro tamo jani kaisa Kokborok kokthai tongo hinwi sa, borok saimaliya, hwnkhe addressee to tongmani tongo hinwi sa, hwnkhe abo addressee wngnai, means borom rwi samani o je Mister Raisok Debbarma rok hinwi saya diba chwng, jemon mungsa se program akhorok ba chini bwskango kok narwknai borom gwnang rok hinwi samani khe obo wngkha addressee eba borom gwnang rok wngwi mankha o jaga Kokborok tamo jani borok saimanya sa. Yoga Day phaikha aphuru 21st June 2019, abole motamoti malaikha tei khe a jora o Yoga Day wngmani jora. Foreign Minister boboni simo baksa malaikha S Jaishankar bo, the length of Tripura international border bwswk length tor hinwi swngo international border bai. International border means Bangladesh ha bai chini gana bai Tripura ni. Hwnkhe obono answer wngnai 856. Sun is to light, light is to sun, heat is to tamo hinwi swngo, hwnkhe bini answer fire wngnai. Light, omo hwnkha hwnkhe logic hai, light chwngno sun rwo, mane no pohor rwo, light hwnkha hwnkhe pohor rwo, heat hwnkhe chwngno tamo rwnai ba? Heat hwnkhe fire no rwswnai ble. Hwnkhe bini answer fire hai ta. Tripura Assembly o total seat ang swkang saka, Parliament ni class khai phuru, previous class khai phuru, Tripura Assembly ni total seat bwswk hwnkhe 60, 30 hwnkhe to ADC ni se. Monday is to April, Friday is to, omo bo ang class khaijak. Monday is to April, Friday is to tamo, omo nugwi bui bokhorok kharap wng thangkha. Mo tamo Monday, Friday hai wng tongkha hinwi. Hwnkhe omo kisa logic, Monday jodi April wngkha, Friday tamo wngnai hinwi swngo. Monday April wngkha hwnkhe Friday o January, February ni jebo kaisa tongnai ble. Hwnkhe Monday is to April wngkha hwnkhe o jaga o Friday is to tamo hwnkhe ba oro March ni bumung no phainai ble Monday hwnkhe Sombar April hwnkhe January, February, March, April char number o kwlai hwnkhe Friday. Monday ni simi Friday o char number o hwnkhe Friday ni simi, iko April ni simi tei char bwswk phainai je April hwnkhe May, June, July, August, mane August wngnai ta hai ta. Monday hwnkhe se April. Char char khe bario, Monday bai Friday bo charta bario, April bai August bo charta bario. Hwnkhe abo hai khe buddhi tong nangnai ta, abo hai khe bokhorok, je bokhorok gwnang, bono mankha hai ta. Monday se April wng tongkha hwnkhe, oro January, February, March, April. Hwnkhe Monday hwnkhe chwng puila ni simi lekha o. Monday bai Friday ni charmani char, April bai August ni charmani bo char. Hwnkhe omo hai khe buddhi tongkha khe manwi thangnai. Hwnkhe missing series, next series. Omo khe hai khe rwkha, 4, 6, 9, 13, hwnkhe question mark oro bwswk wngnai swngo. 4, 6, 9, 13, hwnkhe oro tamo buji laya student rok, omo tamo wngnai hai ta. Hwnkhe oro 4, hwnkhe oro next hwnkhe 6, hwnkhe bwswk pher laikha naidi. 4 ni 4 hwnkhe oro 6 tei 2 barikha. Khel khai naidi, 4 ni simi 6 tei 2 barikha, 6 ni simi 9 tei bwswk barikha, norok mansinai tabuk 3 barikha. Hwnkhe 9 ni simi 4 bwswk, 9 ni simi 13 4 barikha, hwnkhe 13 ni simi oro bwswk bari sanai ba, 5 bari nai ya diba, 13 5 bwswk 18, bini answer 18. Baksa malaikha, baksa malailiya, maya rok hwnkhe to very bad. Hwnkhe je bokhorok tongnai rok hwnkhe to mankha. Hwnkhe oro 4, teisa bujidi, 4 ni simi 2 barikhe 6. Kaisa kaisa ek ek khe barikha ta plus. Oro 2 barikha, 3 barikha, 4 barikha. Hwnkhe oro bwswk bari sanai 5 ya diba? Hwnkhe o question mark 5. Grammar correction phaikha, I have Goa holiday, tam tam rokni phaikha, borok ano kaham khe saimaliya. Hwnkhe 2 weeks, 2 week tam tam rok hwnwi swijak tong, mo hai khe maybe mo hai khe swijak tongna. Karon bising bo jani wngnai ang bo saimaliya, borok kaham khe question ano rimaliya bo. Omo kaisa grammar correction. Hwnkhe solai solai no kisisa different. O je 2 weeks no bahai khe swi. O apostrophe S gwnang da na o last o da, S di ko apostrophe S obo hai. Ke maybe A number wngna hai ma tongo. Hwnkhe grammar correction kaisa phaikha hai sini sao tangkhe tei tam tam rok phaikha. Borok ano saimaliya hwnkhe maybe o jaga o 40 ta no aswk no tini bagwi. Hwnkhe jotono no hambai. Hwnkhe norok jotono kaham khe tongbaidi, jotono entrance ni bagwi kaham khe porilaidi. Abono ani norokni bagwi naharmung, norokni bagwi ani rimani, jephuru norok naiwi chajakha, like rwdi, comment khlaidi. Aswkno ang norokni sani sanoba, abo rwkheno ang tongthoknai bas. Okay, hor kaham jotono.